Bueno, Dios les bendiga. Bueno, voy a hacer una pequeña demo sobre lo que es el sonido de aplicación independiente que incluyen los equipos Samsung. Aclaro que no puede ser que no todos lo tengan, pero lo vamos a averiguar. Básicamente lo que vamos a hacer es lograr que el contenido multimedia se reproduzca en nuestro dispositivo Bluetooth, una bocina, un módulo Bluetooth conectado al estéreo o un estéreo Bluetooth del carro. Puede ser cualquier cosa. Ahorita vamos a mostrar cómo funciona. Para eso, lo que voy a hacer es activar primero lo que es la función en mi teléfono Samsung. Bueno, entonces lo que voy a hacer es primero hacer un pequeño ajuste para que sea posible hacer todo desde el principio. Bueno, así que voy a desbloquear mi teléfono. Live Panel, 1 de la tarde. Bueno, ya está todo desbloqueado. Así que, bueno, una vez desbloqueado el teléfono, Live Panel. Nos vamos a nuestros ajustes. Volumen. Acá. Página. Ajustes. Ajustes. Buscar configuración. Botón. Y nos vamos a ir aquí a donde dice sonido y vibración. Conexión. Sonido. Aquí. Sonidos y vibración. Navegar hacia arriba. Botón. Entonces ya aquí dentro. ¿Quieres ocultar la pantalla? Vámonos hasta acá abajo. Intensidad. Sonido de. Aquí. Sonido de aplicación independiente. Reproduce el sonido multimedia de una aplicación en otro dispositivo de audio. Entonces ya estamos aquí. Sonido. Reproduce. Activar ahora. Desactivado. Interruptor. Aquí donde dice activar ahora, vamos a tocar. Y ya. Activar ahora. Activado. Y ahora viene la parte Volumen importante. Aplicación. YouTube. Dispositivo de audio. La primera Dispositivo Bluetooth. La primera vez lo que va a pasar es que van a configurar las aplicaciones, porque no es todo el contenido multimedia. Van a configurar aquí las aplicaciones que quieren ustedes que se reproduzcan a través de el Bluetooth. En mi caso ya tengo unas elegidas, pero vamos a hacer una prueba para que vean qué es lo que va a pasar y qué es lo que tienen que hacer. Vamos a entrar aquí. Selección. Miren. Seleccione las aplicaciones que desee que se reproduzcan en un dispositivo de audio diferente. Activado. Casilla de verificación. YouTube Music. En mi caso yo tengo esta activada. En caso de que no les aparezca una aplicación en concreto, porque esta es una lista de aplicaciones sugeridas, entonces van a irse hasta abajo. Añadir aplicaciones. A donde dice añadir aplicaciones. Ahí entrando se les van a desplegar todas las aplicaciones del sistema. Y aquí es donde van a elegir la aplicación que quieren que se reproduzca a través del Bluetooth. Entonces, ya hecho esto,
Activado. Desactivado. Casilla de verificación. YouTube. Por ejemplo, esta la podría activar. Activado. Casilla de verificación. My Radio. Esta es la que compré yo. Activado. Casilla de verificación. Equalizer FX. Esa es otra que yo compré, que estuvo barata. Pero bueno, ya salimos de aquí, ya que configuraron ustedes o añadieron sus aplicaciones. Se permiten un total de 5 aplicaciones. Así que Desactivado. Casilla de verificación. Voice Aloud Reader. Activar. vamos a desactivar esta. Desactivado. Casilla de verificación. Chrome. Alguna vez podría necesitar esto, pero solo les voy a mostrar. Activado. Listo. Ya activé 2 a propósito, los voy a desactivar ahorita. Desactivado. Casilla de verificación. WhatsApp. Inhabilitado. Ven, miren. Ahora voy a hacer un recuento de las aplicaciones que yo activé y para que vean cuál es el máximo de aplicaciones. Esperemos que en algún futuro se amplíe porque la verdad es que esto está muy bueno. Vamos a salir de aquí y será más fácil. Sonidos y vibraciones. Vamos a... Sonido. Reproduces. Aquí. Activar ahora. Aplicación. YouTube Music. My Radio. YouTube Revanced. Chrome. Voice Aloud Reader. Son 5 aplicaciones las que se pueden activar como máximo. Las aplicaciones. Activado. Casilla de verificación. Chrome. Quitemos esto y quitemos esto. Desactivado. Listo. Así que, bueno, ahora viene la parte más importante. Que se oiga. Así que vamos a prender, en este caso voy a usar mi bocina. Vamos a prenderla. Ok, ya está prendiendo, ya está. Aquí está ya. Y bueno, ahora nos vamos a ir a nuestra pantalla de notificaciones. Pantalla de notificaciones. Una contraída, contraída, expandir, salida multimedia. Y nos vamos aquí donde dice salida multimedia. Entonces aquí nos vamos. YouTube Revanced. YouTube Revanced. Como en mi caso va a ser esta la aplicación que usé recientemente. Vamos a ver. Aquí me está dando, por ejemplo, todos mis dispositivos Bluetooth que tengo sincronizados con mi teléfono. Y nos vamos a ir aquí donde dice este teléfono. ¿Para qué? Para que la accesibilidad sea la que salga por el teléfono. Así que vamos a dar 2 toques aquí. Este teléfono. Y ya tenemos aquí este teléfono como pantalla de como salida multimedia. Sonidos ahora, y vibración. Sonido. Inicio de One UI. Ahora viene la prueba de fuego. Vamos a reproducir algo a través del Bluetooth. Bueno, ya aquí tengo activada, abierto de YouTube Music para hacer la prueba. Así que vamos a reproducir lo que estaba reproduciéndose recientemente. Aquí. Reproducir vídeo, botón. Y si sus bocinas Bluetooth cuentan con botones, porque tengo yo una que no tiene más que el botón de encendido, una pequeña. Igual y nos pudo haber servido para la prueba, ¿no? Pero yo quería mostrarlo con un equipo con botones. Entonces, lo que vamos a hacer aquí es ya darle aquí a reproducir y automáticamente se va a reproducir lo que está sonando a través del Bluetooth.
Esperen. Las hermanas. Y así es como funciona. Y vean, aquí ya tengo sonando el volumen de accesibilidad en el teléfono, mientras que la música se está reproduciendo a través de mi bocina. Y es así como funciona el sonido de aplicación independiente. Les debo aclarar una cosa, no, a lo mejor no en todos los teléfonos viene esta funcionalidad. Y lo digo porque incluso yo cuento con un equipo Samsung Galaxy J7 de 2015 y al parecer no tiene la funcionalidad. Así que si la tuviera a lo mejor sería de ese año, serían en equipos de alta gama. Pero igual, no todas todos los modelos lo incluyen. Pero bueno, eso era lo que quería mostrar. Así que bueno, sin más por el momento es todo. Que Dios les bendiga mucho y nos vemos después.